Nyob zoo txog kuv ib tsoom phooj ywg uas hmov thiab tshua. Yog ntawd ib tsoom phooj ywg peb sawv daws sib koom mus mloog zaj me neej neeg ntawm no seb kuv tham zoo li cas rau sawv daws ib tsoom mloog. Ho muab lub caij lub nyoog mus mloog thaum pib mus rau thaum xaus thiab zoo li cas. Thaum xyoo 1996 ntawd, nws kwv yees muaj li 18 lub xyoo. Xyoo ntawd ces nws txawm kawm tag mos xam. Yog li ntawd txheej thaum ub mas lawv kawm mos xam ces twb tag lawm na. Cov niam cov txiv yeej xav kom ib tug tub los yog ib tug ntxhais kawm tiav lawm tau tuaj mus kawm rau maj has vij thiaj lais los yog nyob rau sab nram Vias Cas. Nws txiv thiaj li xav zoj tias, Ub, xyoo no kuv tus tub tag lawm, ces cia muab kuv tus tub xa mus kawm nyob rau maj has vij thiaj lais university nram Vias Cas no. Yog ntawd nws lub vaj lub tsev kuj nyob pem toj siab, yog neeg toj siab xwb yog. Nws tham tau ib tug hluas nkauj nyob rau xyoo ntawd thiab. Nws tus hluas nkauj ntawd kuj yog ib tug hluas nkauj zoo nkauj tshaj plaws nyob rau lub nroog ntawd, vim yog tus hluas nkauj ntawd yog ib tsev neeg muaj. Cov Hmoob Amelikas los yeej nyiam tas zog thiab. Cov hluas nraug los nyob rau zej zos los ib cheeb tsam los yeej niaj hnub mus tham nws tas zaj tas zog. Yog li ntawd nws txiv thiaj xav zoj tias zaum no kuv xa kuv tus me tub mus kawm nyob rau nram nroog. Tag nrho lub xyoo ntawd ces nws txiv txawm pab nws khiav ntoo ntawv tsuag tsuag ces nws kawm kiag tag mos xam, ces txawm muab nws xa kiag mus kawm rau nram Vias. Thaum nws mus xeem ntawd nws xeem tau ua ib tug doctor no na, mus kawm doctor. Thaum mus ntawd mas txawm kawm rau tim Nroos Nroos na, ces mam nyiaj xais mus rau nram Phem Xam no. Tiam sis mus kawm rau lub xyoo. Yog li ntawd nws mus kuj kawm rau tim Nroos Nroos xyoo ib tag, toj xyoo ob xyoo peb. Thaum txog xyoo peb lawm nws tham tham tus hluas nkauj ntawd, nkawd txoj kev hlub kuj muaj zoo, tiam sis txog xyoo plaub lawm txoj kev hlub tsuag zuj zus xwb. Vim yog muaj cov neeg los yog cov hluas nraug zoo dua nws lawm, vim yog nws tsis tshua zoo nraug pes tsawg. Tiam sis tus hluas nkauj ntshaw hais tias tham ib tug tub uas kaw qib siab los yog ib tug nais mau no kuj zoo heev, tiam sis tsis zoo nraug ces tus hluas nkauj tsis tshua nyiam, nkawd txoj kev hlub tsuas muaj hnub tsuag zuj zus, tiam sis ho tsis tu ncua thiab, kom tu nrho ho tsis tu thiab. Tus hluas nraug kuj ua lub siab ntuj ntev tham tus hluas nkauj tas zaj tas zog. Thaum tus hluas nraug los txog, tus hluas nkauj kuj hais lus zoo, tiam sis muaj lub sij hawm tsawg tsawg xwb. Luag lwm leej lwm tus tuaj, tus hluas nkauj muaj lub sij hawm ib hmos ib hmos rau. Tus hluas nkauj kuj tham tau ib tug hluas nraug zoo zoo nraug, nyuam qhuav yog 18 xyoo, tiam sis nws mus kawm ntawv rau nram nroog lawm, nws kuj muaj 20 tawm xyoo lawm. Tus hluas nkauj kuj tsis paub yuav muab txoj kev hlub xaiv rau leej twg li. Ib qho ib tug zoo nraug, ib qho ib tug tsis zoo nraug, tiam sis ho muaj kev kawm, txawj kawm ntse zoo heev. Ua neej nyob rau ntiaj teb no, yog hais tias nej xaiv tus neeg kawm txawj kawm ntse ces yeej tsis tshua zoo nkauj zoo nraug pes tsawg lawm. Yog nej xaiv tus neeg zoo nkauj zoo nraug tej zaum yuav tsis kawm txawj kawm ntse, ua li nej hlub puas kawg thiab os. Qhov no muab rau nej xav xwb yog. Ntawm txoj kev hlub mas nyuaj tshaj plaws, tsis muaj ib tsis pauv tau. Thaum nws kawm ntawv txog ntua xyoo rau kiag tag xyoo ntawd, Thaum tus hluas nkauj xav tau txoj kev pab ces tus hluas nkauj yeej hais tias hlub thiab nco nws ib leeg. Tiam sis thaum dhau plaws tus hluas nkauj tsis xav tau txoj kev pab lawm, ces tus hluas nkauj yeej tsis quav ntsej txog ib tsab xov tooj tsis hu ib tsab ntawv tsis sau li thiab. Yog li ntawd nkawd txoj kev hlub thiaj tsuag zuj zus lawm nawb. Thaum los txog ntua lub xyoo sij hawm xyoo rau ntawd ces yuav los thov yuav tus hluas nkauj, ces tus hluas nkauj tseem ua kiag lub siab phem, los yog hais tias tsis kam yuav tus hluas nraug ntawd. Tus hluas nkauj thiaj khiav kiag mus yuav ib tug hluas nraug zoo zoo nraug uas nws tham tham los ib txwm los ntawd nyob tsis deb ntawm lawv lub zos thiab. Yog li ntawd yuav tsis tau ntau niaj tsis tau ntau hnub, txawm mob, tus hluas nkauj txawm mob ib tug kab mob phem phem tag zog rau nws ntawm nws lub cev. Tiam sis thaum mob tuaj lawm thiaj li toob kas los yog tias xav tau txoj kev pab los ntawm tus hluas nraug qub ntawd. Thaum twg los yeej hais txog tus hluas nraug qub hais tias kuv mob lawm es koj puas pab kho li xwb. Niaj hnub niaj hmo hais li ntawd. Yog li ntawd tus hluas nraug qub thiaj xav zoj tias koj twb mus ua neej zoo muaj neej zoo lawm ces ua ib siab os, kav tsij pib koj lub neej thiab rau siab mus kho koj tus mob kom zoo. Ntawm kuv ces tsuas yog tus neeg qub qub thiab uas koj muab tso pov tseg lawm xwb os. Thaum tus hluas nkauj hnov li ntawd lawm, nws tus txiv thiab nkawd kuj ua siab mus kho mob rau txawv teb chaws. Yog li ntawd thaum mus kho mob rau txawv teb chaws tau ib lub hlis los rov qab los txog tus mob yeej tsis zoo li. Tiam sis thaum nkawd ua nkauj ua nraug nyob nkawd yeej cog lus tias yog koj tsis tau kuv tsis tau koj ces kom muaj ib tug mob phem phem rau koj li. Yog li ntawd tus hluas nkauj thiaj ua siab phem, tus hluas nkauj thiaj raug txoj kev mob npam ntawd, tus hluas nkauj thiaj rov qab los thov tus hluas nraug hais tias ces koj kho kuv, txawm koj xav ib koob tshuaj kom kuv zoo xwb los kuv yeej txaus siab. Ua ntej kuv txoj sia tu thov nyob ntawm koj lub xub ntiag puas tau no. Yog li ntawd tus hluas nraug qub ntawd thiaj tias tau los mas, kuv mam kho koj, mam hlub koj tas li kuv ib tug muam los ib tug niam tij los ib tug niam ntxawm li. Tus thaj maum no thiaj li, tus nraug qub thiaj li ua siab los kho, xav tshuaj rau ib nyuag thiv xwb twb ho zoo lawm. Thaum tau ib nyuag lub hlis tom qab xwb nws thiaj ua siab phem rau nws tus txiv ntawd thiaj muab nws tus txiv nrauj. Nws thiaj rov qab mus ua ib tug hluas nkauj nyob, tham dua hluas nraug tshiab ua ib tug hluas nkauj nyob, tiam sis ntawm nkawd kuj ua tsis tau muaj ib tug tub tug ki li li. Tiam sis txhua hnub txhua hmo nws yeej los ua zoo rau tus hluas nraug qub no, tiam sis tus hluas nraug qub twb muaj poj muaj sev ho muaj me tub me nyuam lawm thiab. Nkawd txoj kev hlub niaj hnub mus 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 los los. Thaum tus hluas nkauj paub no lawm hais tias txoj kev hlub zoo npaum li cas, thaum tus hluas nkauj niaj hnub los thov hais tias txawm kuv ua koj niam yau los kuv yeej txaus siab, tiam sis nws yeej xav zoj hais tias yuav kiag, tiam sis ho tshuav nws tus me niam loj uas nws yuav ua ntej ntawd lawm thiab. Tam sim no nkawd txoj kev hlub ua mus ua los kuj nyuaj tshaj plaws li. Yog li ntawd nkawd txoj kev hlub thiaj tsis paub xaus, nws thiaj li kom kuv tham rau ib tsoom phooj ywg sawv daws tau hnov hais tias txoj kev hlub ntawm nws yuav ua cas li os, thiaj tsis paub xaus li na, yuav ua cas thiaj zoo thiab.